Ne za to, neka zgoda tamo, ima gore, ne bi razgledali.
promjeni tlak, ja. Vriska pod pičku, znate kako ona vija. Izgledao kad tamo vidio Majko rano i izgledao. Pa za rod ste vidjeli? A to je tamo? To je opet tamo zvone. To je kome 36 na igru. I se zna, to je... Imam pozvan se slušamo se sve. Prikam čega da to ne znam kako. Simbol se na izgleda. Da se tvoje na čvarka. Ja sam ne vidio kako on mi reći svijet to ko gledat se ne bavi. Sve ranđate. Samo gi teba, Tako treba, barak mi to. Push! Uče potragično.
Schoma spelen, schoma! Ajde, gol! Šut! Dva nože. Bravo!
Voting.
Fakeli će gledati tamo. A igra ovdje koga će a poslije kada ubačuje. On va aller à match. Stojan två chanser, det är åt dig. Bez adresa popnemo. Da, da ti je podavljeno.
Ciągi. Oby.
Ne, offside! Aferin yanlıyor. Hadi Bezri. To besilno. Duti. شو والدتك يا حسن شو زي كان بيعقل مش هيك شو بدك تكون فاضي Pessoal Costa Branca, se pessoal Costa Branca, vai agora.
foran tebe. Foran. Toga pago pravi, ne vidim. Gib halt den, gib! Bravo Aziz. Vini, ja se diši! Halo. Čekaj, Nađi al ti, nađi. Vip al ti, vip. Hajde. Vet, Rodo! Bas al... Hajde, Merija uti, daj! Hajde, Meri, hajde, moja je...
Sad će biti žena. Može paralelno. Bravo Altin! Evo bas! Ec Altin! Kadalje mu! Sigurno bila je još nije pa Grdo tope. Da, često to. Sigo, hajde bez! Odgovor! Kaj ti ima? Ec Altin! Mama leve.
se je poučal. Ajde jedan Donča na fru. Bene, veni top chieda, dai frega. Dá-me uma massa, dá-me uma massa. Не бързат се, не бързат се, не бързат.
Altin! Saka za druga ta nedala na 200 paketu zapravo, so bez privatna posebnost. A? Dobro, puštaš. Pušti me u sve. Bez grpše. Imate na faktura, mislim, ne znam da ste pa nećete, možda pravite da ostane za mene. Važi? A? Pa imam stek zelo prošli od pata. Jeste 30. Baš, aj pušta se. Ej! Živa!
Beograda, reče Bogdan, gledaj si ove tvoja ravada. Gledaj si tvoja ravada, ti nesi za to. Što? Ali ti si sudija. Ti si stručnjak, jak? Ja ne komentiram sudenje. Jak stručnjak? Ne koment... Jak stručnjak? Ja ne rekompleksno. Pa ti znaš da ga je... Tvoje neznanje. Ама знаеш дека е кај мене тој. Од тебе па знаеш дека е кај мене. Он е веќе таму е. Кажува се десетката дека е добар, нешто не знам. Mislila da Italija više malo nešto. Dneska izigrao Gorac. Vidio sam te, vidio topke, nema ti izguba na zadnje. Tako je dana nisu govorili, neko je nira ovaj. A? Bravo. Razvivat će, nastaviti više. Zarvaš odlegujte si igra tu.
palti lì. Basta. Stava tamo ne.
Toto. Krajem. Garebe! Vivo! Oj,